Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. Ben operatör doktor Sibel Gelecek, genel cerrahi uzmanıyım. Genel cerrahi kabaca tiroid yani guatr, meme kanseri ve memenin iyi huylu hastalıkları, aynı zamanda da karın bölgesinde sindirim sistemi organlarının ince bağırsak, kalın bağırsak, karaciğer, safra kesesi, mide, yemek borusu gibi bu organların iyi huylu hastalıklarının ve kanser cerrahisinin hepsini yapan, aynı zamanda da karın duvarı fıtıklarını tamir eden bir branş. Herkes kendi ilgi alanına, sevdiği şeylere göre birazcık seçim yapıyor. Benim de özellikle meme kanseri ve meme cerrahisiyle ilgili Amerika'dan da çalışmış olduğum, eğitim almış olduğum bir dönem oldu bu süreçle ilgili. Dolayısıyla kliniğimde meme kanseri ve meme hastalıkları, aynı zamanda bariyatrik cerrahi yani obezite cerrahisi, şişmanlık tedavisiyle ilgili. Bunun hem cerrahisi hem de balon, her şekil balon uygulamasıyla balon tedavisini yapıyoruz. Buna ek olarak da tabii ki kadın cerrah olmanın da getirdiği bir avantajla makat bölgesi hastalıkları, hemoroid, anal fissür, bu branşlardaki, bu işlemlerdeki uygulamalar benim en çok ilgi duyduğum, severek çalıştığım konular diyebiliriz. Bugün sizlerle hemoroid konusunda konuşmak istedim. Çünkü Türk toplumunda özellikle çok sık karşılaştığımız, yaşam kalitesini de düşüren ancak mahrem bir bölgenin hastalığı olduğu için de doktora gitmekten genelde çekinilen bir konu olduğu için bugün sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Esasında biz buna hemoroid diyoruz ama hemoroid hastalığın adı değil. Hemoroid oradaki dokunun, yapının kendi adı. Bu bizim makat bölgesinden gaz kaçırmamız ya da dışkı kaçırmamızı engelleyen esasında yastıkçıklar şeklinde tanımlayabiliriz. Ancak bunların dışarıya doğru sarkması, anormal şekilde şişmesi hemoroid hastalığı halk arasındaki adıyla basur olarak bilinen hastalık şeklinde tanımlayabiliriz. Birçok sebebi var. Tabii ki en büyük sebeplerinden bir tanesi beslenme konusundaki yanlışlarımız. İşte lifsiz beslenme, dolayısıyla karşımıza çıkan kabızlık, kabızlığın sonrasında tuvalette uzun süre kalmalar, ıkınmalar, bunlara ek olarak ayakta durmak, uzun süre ayağa kalkmadan oturmak, yine o bölgedeki kanlanmanın artışıyla, göllenmesiyle beraber en sık karşılaştığımız sebepler. Ama bunlar içerisinde özellikle vurgulamak istediğim, günümüzde de çok sık sebep olarak karşımıza çıkıyor, tuvalette uzun süre kalmak. Bu bazen sadece kabızlık kaynaklı olmayabiliyor. Günümüzde cep telefonları biliyorsunuz mobil olduğu için, her ortamda kullanıldığı için tuvalette kalmamızın, en uzun kalmamızın en önemli sorunlarından bir tanesi de cep telefonları. O yüzden bunlara biraz dikkat etmek gerekiyor günlük yaşantımız sırasında. Yani kısaca özetlersek beslenme, uzun süre tuvalette kalmama, ayakta çok durmama ya da çok uzun aralıksız oturmama işlemlerini gerçekleştirdiğimizde kendimizi hemoroid hastalığından korumuş oluruz. 5 ile 10 dakika arasında genelde dışkılama işleminin tamamlanmasını bekleniriz. Ve bu 5-10 dakika süre içerisindeki oturmak bize herhangi bir zarar vermez. Ancak 10 dakikayı geçen oturmalarda her ne kadar klozet dediğimiz alafranga tuvaletlere otursak bile İster istemez ortasındaki boşluktan dolayı pelvis yani kalça kısmımızın aşağıya doğru göllenmesiyle beraber ve bizim de ıkınma refleksiyle beraber olan itmemizden dolayı o hemoroid dediğimiz yastıkçıkları dışarı doğru fazla itiyoruz ve çok bekletiyoruz. Bu da fazlasıyla hemoroid hastalığının gelişmesine, şişmeye, içine kan dolmasına, ödemlenmesine sebebiyet verebilmekte. Bize hastayı en sık getiren sebepler bir şişlik ve şişliğin getirmiş olduğu ağrı, İkincisi ise kanama. Oranın derisi çok ince ve hassas bir deri olduğu için tabii ki de dışkı çıkarken orada çeşitli yırtılmalar, delinmeler olabildiği için çok ciddi kanamalar yapabiliyor. Bu kanamaları da çok hafife almamamız gerekiyor. Neden? Bazen ufak ufak olan kanamalar zaman içerisinde kansızlık yani anemiye bile sebebiyet verebiliyor. Birçok araştırmalar yapılıyor anemiye yönelik. Bakıldığında sadece tek sebebin hemoroid olduğunu gördüğümüz hastalarımız da oluyor. O yüzden bu kanamaları lütfen bizi izleyenler hafife almasınlar. Eğer böyle bir şikayetleri varsa mutlaka bir genel cerrahi uzmanına görünsünler. Gelişen teknolojiyle bunun tedavisi de son derece kolay ve basit olarak gerçekleşebilmekte. Şimdi hemoroidler çok kabaca iç ve dış hemoroidler olarak ayırıyoruz. Ancak her ikisinde de değişen ufak tefek farklı tedavi prosedürleri olmakla beraber genel mantık
oradaki hemoroid yastıkçığını, o şişen yastıkçığı yok etmek, onu söndürmeye yönelik olarak yaptığımız bir tedavi. Bunda da son teknoloji lazer tedavisi artık bize de hastalarımız tarafından sıklıkla sorulan, çok sık karşılaştığımız bir yöntem ve sonuçları da çok güzel olan bir yöntem. Bir konunun altını çizmek istiyorum. Genelde böyle baktığınız zaman sosyal medya ya da televizyonlarda işte tamamen ağrısız, acısız şeklinde bir takım vurgulamalarla karşılaşabilirler ama burada önemli olan tamamen ağrısız ve acısız diyemeyiz. Tabii ki belli bir miktar ağrı ve acı oluyor ama bu ağrı ve acı diğer cerrahi olarak uyguladığımız klasik yöntemlere göre çok daha az tolere edilebilir ve çok daha hızlı bir iyileşme sürecini içermek. Burada esasında bizim hani birazcık cerrahlar olarak ağrısız, acısız dememizin altındaki şey bu. Hani sıfır acı ve sıfır ağrı yok ama çok daha tolere edilebilen ve çok kolay iyileşebilen bir tedavi yöntemi olduğunu vurgulamak isterim. Cerrahi uygulamaya çok yakın bir başarı oranı var. Yani biz lazer hemoroid tedavisi yaptığımızda çok güzel sonuçlar alıyoruz. Ama burada dikkat edilmesi gereken nokta işte iç hemoroid, dış hemoroid ve 4 evre olarak ayırdığımız 1., 2., 3., 4. derece hemoroidler var. Eğer siz doğru olan derecedeki, doğru aşamadaki hemoroidler için lazer seçeneğini kullanırsanız ve doğru lazer dozlamasını yaparsanız çok güzel sonuçlar alıyorsunuz ve evet, kesin tedavi oluyor mu? Kesinlikle hasta bu şikayetlerinin tamamından kurtulup günlük kaliteli yaşamına en kısa sürede dönebiliyor ki bizim için de lazer tedavisinin en önemli şeyi bu. Günlük kaliteli yaşamına en kısa sürede hastayı döndürebilmek amacımız zaten. Eğer bir takım başta konuştuğumuz konulara dikkat edilmezse ister lazer tedavisi ister cerrahi tedavisi sonrasında nüks mümkün. Nedir bu? Siz ameliyat oldunuz ya da lazerle tedavi oldunuz ama tuvalette hala uzun süreler kalmaya devam ederseniz, eğer lifli beslenmenize özen göstermez, sık sık kabız kalırsanız, yine kontrolsüz şekilde ayakta uzun süre kalır ya da uzun süre oturursanız, bunların hepsi nüksetmesi açısından sizin için bir parametre olabilir. Ben genelde şey diyorum, siz artık bilinçli hasta konumuna geldiniz. Nelerin size kötü geldiğini biliyorsunuz, nelerin bunlara sebep olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kriterlere dikkat ederseniz ki çok da zor şeyler değil esasında. Tekrar nüksetmesi, yani tedavinin başarısızlığı ve nüksetmesi çok mümkün değil.